Таханлерчу дийнахь вай эшар а бахьана хӀун ду? Мунафикъ наха цу чу веана волу керста стагана мотт беттар, вай къайленаш дӀайийцар, хӀара цӀа виъна хьуна, дора и деш ву хьуна, хӀара важа ву хьуна, бохуш. ТӀаккха иза кепара некъ бахар дӀахӀиттина болу керста нахана, дехьа-сехьа дӀасалелаш болу нахана шайн и яххьаш дӀа а къовлий, цара хӀун дора хьуна аьлча, хӀара тӀамхо ву хьуна, хӀара важа ву хьуна, хӀара и ву хьуна, хӀара сацавелахь, хӀара къайлаваккхалахь. ХӀара шу ца дезаш ву шуна къамел деш, хӀара шуна баккъал дуьхьал ву шуна, хӀара шуна дуьхьал волчун деваша ву шуна, хӀара ваша ву шуна, хӀара да ву шуна бохуша, иштта дӀакхехьийтора. Цу кепара бу дуккха нах а тӀепаза байна. Аьлча цу мотт беттачу наха, цу мунафикъ наха дина ду и ша долу зе. ТӀаккха цара бехк берг боцург э ду-кх цунна. Дог лозуш верг тӀехь, хьуна бепиг луш верг тӀехь, цу мотт беттачу наха дийнахь, буса са дахьар доцуша, Делан дуьхьа къахьоьгуш болчу нахал а чӀогӀа цу керста нахана гӀо деш къахьегна цара. Хьо цӀа вале хьоьжуш, буьйсанна дӀа а ца буьйсуш, къайлаха хьоьжуш, ладоьгӀуш, хьо цӀа валаций сиха мотт тухий, хьуна чу лоьлхуьйтуш, я кхидӀа а, я хьо кхин лацарна ненна хьа ца лацавелча, хьо хӀокхахь хьажо тӀе пӀелг хьажабой, хьан цхьаъ дӀавуьгуьйтуш, воьйтуш, иштта кхидӀа а. Аьлча цу керста наха, цу керста нахана гӀо дина цу мунафикъ наха. И мунафикъ нах бацахьара, и мотт бетташ болу керста нахана хьо мила ву ца хаьа, ахь мичахула лела ца хаьа, ахь хӀун до ца хаьа. Аьлча церан дан хӀума а дацара. Ахь уьш эшор бара. ПӀелг де, пӀелг тохалле бен кхин хало йоцуш. ХӀунда аьлча и мунафикъ нах уьш церан куьйгаш ду, церан когаш ду, церан мотт бу, церан лерг ду, церан бӀаьрг бу. Цу мунафикъ стаганна хьо вевза, хьан гӀиллакх, хьан амал, хьоьца хьалакхиъна а ву иза, хьан урамехь, хьан купехь, хьан шахьарехь, хьан юьртахь, хьан кӀоштахь. Цунна дика хаьа хьо мила ву. Цундела цо хьуна тӀе пӀелг хьажабой, цу чу веано керста стаге хӀара и ву вен. Таханлерчу дийнахь дуккхал дӀабахана тӀепаза нах бу эзаршкахь. Уьш ша берриге муьлш бу? Муха байна уьш? Цу мунафикъ наха тӀе пӀелгаш хьежина бу уьш. Хьалха вайна дагадогӀу, масала, керста нах хьа а богӀий, оьрсийн эскар хьа а догӀий, цара юьртан го бой, нах дӀалахьбора. Ойла йисте дӀалахьбора, цхьаверг юха цара схьахецар, цхьаверг цара ца хецар. Цигахь яххьаш шайн дӀа а къевлина, царна болх беш лаьтташ вай нах хилар. Вай лурар, кулар, куьпар, шахьарар, кӀошкара. Цара хӀара дӀавахийта, хӀара ма вахийта, хӀара дӀавахийта, хӀара ма вахийта олар. Цу керста наха, цу гӀазкхичо шега дӀавахийта аьлларг дӀавахийтора, ма вахийта аьлларг цара тӀепаза войара. И ду и. Дог лозуш верг, уьш ца безаш верг, кхана аравер ву аьлларг, онда верг, ша берриге байара. Цу кепара эцу мунафикъ наха оццул зе дина вай къоман. Аьлча вай къам эшар вай кӀезиг хилар дац. Вай къам эшар вай герз кӀезиг хилар дац. Вай къам эшара и мотт беттача мунафикъ наха мотт беттар ду. Иза даиман хилла ду. Массо а заманахь, таханлерчу дийнахь а, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цхьаболчеран цӀераш хьа а еллера. Делахь цо и цӀераш а нахала ца яьхна, хӀунда аьлча шен асхьабаш бойуш ву бохуша, шена эладита ца дийцийтархьама. Хьал муха хилар хьуна аьлча, цо мотт тухучу мунафикъо мотт тухий, цхьа стаг, 10 стаг, 100 стаг юьрта хьацӀанъяйтора, цунна мотт бетташа керста нахе, бусалба нах бай цунна мегаш хилара, цуьнах куьг Ӏотта мегаш ца хилар. А, маьрша нах, маьрша стаг вийна, Ӏалалай, тӀамхоша олий гӀовгӀа яккхар. Аьлча хӀокхунна 10 стагана, 100 стагана мотт бетташа, бусалба нах бай мегаш ду, керста нахаца дӀа а хӀоьттина, хӀокхунна тӀе куьг Ӏотта мегаш дац. ТӀаккха кхо байийтина болу, кхо дӀакхехьийтина болу бусалба нехан хьакъ мича даха деза? Церан дисина долу берийн, ден-ненан, зударийн хьакъ мича даха деза? Хьо ма чӀогӀа веза хилла, ахь мотт бетта а мегаш, ахь хьо бахьана долуша керста нахана ахь гӀо до, ахь керста нахана мотт бетта, ахь бусалба нах дӀа а кхехьуьйту, дийнахь а, буса са а ца доӀуш. Ткъа хьуна тӀе куьг Ӏотта йиш йолуш вац, хьо ма чӀогӀа веза хилла, хьо ма чӀогӀа сийлахь хилла. Иштта а хир дац и хӀума. Ахь биттина болу маттах а хьан цхьа а шеко йоцуш жоп дала дезар ду. Цхьа а шеко йоцуш мотт ахь биттина болчу жоп дала дезар ду. И мунафикъ нах даиман хир бу, цара зе дина ду. Цундела и Мединатера Макка оьхуша мотт биттина цара. Эц Ӏабдулла ибн Салул, эцо а мотт биттина. Раъсул мунафикъин хилла ву иза. Мунафикъийн гуттар а боккха корта. Элчанна тӀевеача, «Нашхаду иннака ла расулуллахӀ», бохуш. Суратул Мунафикъин чохь ма аллара, оха тешам ма до, хьо пайхамар хилар, олура цара. Дала боху: «Валлаху яӀламу иннака ла расулу». Шена хаа ма хаьа, боху АллахӀ Дала, хьо шен пайхамар вуй. «Валлаху яшхаду иннал мунафикъина лаказибун», амма иштта шена хаа ма хаьа, ша тешалла ма до, боху Дала. И мунафикъ нах пуьчаш буттуш хилар. Стен тӀехь пуьчаш буттуш бу уьш? Шайн маттана тӀехь бохуш ду цара, хьо шаьш бакъ ву, пайхамар ву бохуш, амма даг чохь керстаналла ду церан. Таханлерчу дийнахь а вайнаш, о, со бусалба ву, суна бусалба дин деза, ас ламаз, марха, Къуръан доьшуш, хьажцӀа воьдуш, къахьде леладо цо бусалба динехь долу хӀумаш. Амма даг чохь керстаналла ду царна. Ӏамал керста нахана гӀо деш ю цара. Ӏамал бусалба нахана тӀаьхьа уьдуш бу уьш. Бусалба нахана чулелхаш бу уьш. Бусалба нах бойуш бу уьш. Керста нахана белабелла бу уьш, бекъабелла бу уьш. Амма бусалба нахана шога бу уьш. Эцу керстаго тӀекхоьллина йолу цӀе и хьуна тӀе а юьллий, и хьуна тӀе а юьллий, хьуна тӀаьхьа уьду иза. Хьуна тӀаьхьа уьду иза. ЖӀаьла санна.